datang di YouTube channel aku. Kali ini sama dengan yang kemarin di vlog pertama aku ada di video pertama aku ada unboxing mainan itu lumayan familiar banget di tempat aku, dan aku penasaran juga sih kenapa mainan-mainan kecil tapi kok mahal ya. Tuh ada juga sih yang variannya murah juga ada, tapi penasaran aja gitu loh. Karena suka gitu. Kok masa kecil kurang bahagia. Kali ini aku mau unboxing mainan yang ini dia, Magic Kulkas. Penasaran banget nih sama mainan ini. Sini kita buka bersama-sama. Sekarang kita buka. Ini ada buah-buahannya ya. Comel banget gak sih? Comel dong. Jagung, pisang, dan strawberry. Aduh. Dong, ini juga pemula ketika belum ada materi. Oke, kelihatan ya guys, ini dia. Ini yang terakhir dari isi kotak yang sebesar ini. Mana aku? Ini mana wajunya? Oh. Ini yang pertama isinya ini, terus ini, lalu yang terakhir taram. Kayaknya ini udah wajib banget ya guys, di rumah kalian masing-masing pasti ada kulkas ya kan, tapi pasti nggak ada kulkas mini ya kan. Coba lah, coba sini, coba dulu. Lipat ya. Coba banget kan. Anak-anak ya Allah. Mainan aku waktu kecil nggak ada nih mainan begini-begini ya. Lucu ubi. Onde. Bahasa Minang onde mande. Lalu kita akan isi kulkasnya dengan ini. Kita coba ya, kita isi
permisi ya. Permisi. Ya Allah, ribet banget nih. Nasib. Begini aja dah. Ketutup dong. Ketutup dong apinya. Apisnya ketutup dong. Bentar ya. Bukain dulu. Tadi di press ya. Press ya. Kita pasang dulu. Untuk kulkasnya cek. Nanti aku dia cek sih. Ini juga pertama guys. Oke. Kulkas sudah ada. Kita isi apa ya guys? Apa sih? Apa satu lagi? Ini satu. Apa di atasnya? Apa di atasnya masuk? Oh, ini dua koktail. Susu lihat sih. Tutup ya. Baru tutup di paling bawah. Bisa taruh di sini susunya. Di sini. Oke, sini deh. Masuk Pak Eko. Guys, lucu kan? Lucu banget kan? Coba aja ini masukin lagi. Dengan harga semurah itu. Yang aku beli sih harganya murah ya, tapi ada juga tempat perbelanjaan yang lain. Aku kepoin harganya lumayan sih untuk perbandingan dengan harga yang aku beli ini lumayan. Tapi lucu ya, lucu banget kan, itu bisa dipakai lagi ya, aku tuh nggak ada. Oke, sekian lah. Apaan sih ini ya jelas. Oke guys, unboxing mainan Magic kulkasnya.
sampai di sini dulu. Jangan lupa subscribe channel aku, lalu share